Nicolas iti Community First Responder Training nga inorganisara ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Sigun ti opisina, daytoy ketuang aldaw a panagsanay dagiti barangay health workers ken dagiti barangay tanod manipod kadagiti so amin a barangay. Kabinulig ti MDRRMC ti 4th Special Forces Company, 2nd Special Forces Battalion iti Philippine Army, Bureau for Protection San Nicolas ken Bureau for Protection Ilocos Norte, Special Rescue Force anang isayang ka tinadakamat at training. Baligi na iwait daytoy iti laskoda ti duang aldaw nang nangruro na iti skills management response wano iti panagresponde no dagiti kasapulan ti tulong karaman dagiti emergency cases. Napasingkedan iti munang aldaw iti panagsanay iti basic fire safety, hazardous material management ken iti basic life support. Naglapas met daytoy iti may kaduang aldaw babayen ti offline map navigation ken iti basic bandaging techniques. Naipakat ti sagtunggal a partisipante dagiti kabuhodan da nga ideya ken sursuro iti simulation exercise nga arig na adda dagiti pasamak tapon makita ken maisuro no anatrumbeng a maaramid aglalo no adapay iti kalamidad. Sila ragsakmet iti so amin kadaytoy balay panagsanay kinamnama NTMD or RMC kag serbento dagitoy anasursuro dagiti partisipante kadagitinto posible nga kasapulan wenno iti tiyempo ti didigra. Kadwa iti 99.5 by from Lawag, Idol John Agustin, Tatak, RMN.